Jol khai bini. Notun poribar ni kagoj khainai le ration card mangnai je. Soi se ano do meeting khai phu BJP. আমি দেবীনহর। এই পাড়ার নাম? এই আমার, আমি রাজা, এখানে তো দেবীনহর রাজা পাড়া। ও, আচ্ছা, আচ্ছা। আচ্ছা, এই কি হয়েছে? গতকালকে একটা লাশ পাওয়া গেছে, এই ব্যাপারে মানে আমরা শুনছি, আজকে আইছি। এই লাশের ব্যাপারে আপনারা কি কইতেছেন? মানে কেমনে কি হয়েছে? আপনারা কেউর কাছে সন্দেহমূলক, কেউরে মানে সন্দেহ করেননি যে এই লাশটা নদীর পাড়ে পাওয়া গেছে? এটা তো আমি তো কোনো খবর পাইছি না যে আপনার মতো আমি শুনবার থেকে থাকে অনেক দিন হয়েছে। কালকে না খবর পাই আইসা আমিও। এখন লাশ এখন পর্যন্ত দেখি না আমি। এখন পর্যন্ত দেখি না। আচ্ছা, যে ব্যক্তি মারা গেছে, তাইনার নাম? তাইনার নাম হলো যে দুষান্তল। বয়স কত হইব তাইনার? 45 বছর মতো হইব। আর বাবার নাম? মুদাই রায় তো হয়ে যায়। তাইন বাবার নাম কি? মুদাই রাম। মুদাই রাম। মুদাই রাম। আচ্ছা, কবে বাইরেছে তাইনে বাড়ির থেকে? সোমবার। সোমবার বাইরেছে। সোমবারে বাইরেছে। কে কে আসলো তার লগে? কেউ আসলো নি? এটা তো আমি তো কইতে পারি না, আমি ঘরেও নাই আমি। মানে কই যাইবো কইয়া বাইরেছে? কোনখানে যাইবো? আগরতলা কাজ করব। আগরতলা কাজ করবো কইয়া বাইরেছে। খাইয়া, হ্যাঁ। এই থেকে তারা হাতে হাজার আছে। হ্যাঁ। এই হাজারে আমার 500 ফেলে দিয়েছে, তারা নিচে 500। হ্যাঁ। এই গাড়ি ভাড়া, টাড়ি ভাড়া, আমিও লাগিব বাবা। হ্যাঁ। এই, এমনি কইছে তারা। কইয়া বাইর করে আছে। সোমবারে বাইরেছে বাড়ি থেকে। হ্যাঁ। এরপরে তাইনারে মানে পাওয়া গেছে কবে? মানে তানে পাইছে মানে যখন শুনছে বাজার আমি দেখে, হ্যাঁ। যখন বাজার গেলে এই বালু বাস নিয়ে যাই, হ্যাঁ। বাস নিয়ে গেলে তারা কইছে, "এই আমি বাসে আসে, এখানে মানুষ মরা দেখছে, এবার তাড়াতাড়ি বাজার ফিরিয়া তুমি তোকে যাও।" কইছে যখন আইসে, এই পাইছে। এই যে যখন তাইনে বাইরেছে, মানে বাড়িতে আইছে না, তোমরা থানাতে কইছে নি যে আমার ছেলেরে পাইছে না, এরকম জানাইছে নি? থানার মধ্যে কোনো কিছু কমপ্লেন করছে নি? মানে আপনার ছেলেরে যখন পাইতেছে না, থানাত জানাইছেন নি? মানে যখন পাইতেছে না, সোমবার তো বাইরেছে থানা তারা। Kono sajudu, ani chwrai manya rot maya rok maja. Koise na. Ni আছে জানা কি। Bazaro kichu jigani asini aro. Kangpuirong. Kangpuirong. Gen phan bung khe? Hangsamani. Nsaini bung khe? Dusanjoi. Dusanjoi. Hingke mo bo para? 14 kilo para. 14 kilo para nwng tum khe? Debin Mohor Bajar para phan. Ang tongnai khe bo mane ang ba hapsung tubsung te huksa tongnai apon boli. Apon boli. Para thikna kiri. Para thikna kiri. Je thuinai. Thuinaini bumung khe tma? Dusanjoi, thuinaini khe. Dusanjoi. Hingke bo nini tma khlai? Bwsa. Ani khe tla. Bwsai kwlai no. Koi bosor kajo bo? Bini boyos do. Oh. Kakhnai ne 35 to 40 ro no? Kakhna. 45. Hingke bo bahai bai bahai khe thwikha nwng kisa sidi sibino sat mano? Bo thwimni hai bini kisa tongjokjak mane ang bo bino siya bo khama thangkhe thanglai hinwi tongha. Hingke borok birsi pansago yang cha sorani bwrwi wa bai thanglai thwi puse nugwi miyang soni bago baja thangwi borokno sahu. Bwrwi thwima ha nujak. Hingke nini borok bo pesa phiya hinba bodi ongno hinwi sahojagwi miya phiye tur phiye mangnai mang phikha. Hingke bini dao khe bo gnago kisa tongjak. Gnago tangjak. Aibrogo tangjak tong. Hingke yokto rwnai nai bo jiya tao dongo borok thang nu phainai rok se borok se yokto kuchuk hinwi saphaio bo nangnai kintu no bo. Ai tma tma tong sorogo dongmaro. Aile mungha kwrwi bino singche gna singche tongjak hinwi buga mwnang ni jabai bo. Age je bui samni yathwi rok khajak hinwi khe. Yathwi khajak hinwi bo kintu ang le boni nubuya. Hingke odoni borok thangnai borok se nubugo. Ang thangmo manya hingke ang khe kwthwino bo kiriyo. Soi sat jon kajak. Hingke no o je bo nuni nukha thang bo o spa pa nukha thang. Bo bai borok pa nukha thangnai khe. Pa thangnai ni bung khe na. Dimonjoy. Dimonjoy. Bo khe bo parani? Bo khe Apon Bolini. Apon Bolini. Hingke bo ki o je miya pho no khobma pore bo phaini phaijak da? Phaiya, khobo hosan phailiya bo. Phailiya? Mwtwi se bajar nai le phaini hingke uyuna bathak gwijak uyuna ni bwrwi bo sajak tini urgo. Hingke bo bai pa jehetu bo thamni hingke bo khe bo jora ni bai kalwi thangkha. Hwnkhe bo khe bo to sani sobo si hoya. Hwnkhe bo sam kok khe o norok first go manglai phino hu manglai phino ujrani. Kok lai thangni borok khe bo mane Dimonjoi hinwi khe bo khama thangla pho sam nugo. Hwnkhe ani tlang khe bo yang phi phila pho nukla. Bojrani phikha. O hujrani borok kok lai phim bo khe bo yang thangla bo khe bo yang phila khiye. O hukta thangla. O dino bo dino nokharni hi o hai khe sombar. Sombar ni sago. O lama twi ni nuk tola twiya kuno bru rok lai tham nujado. Nuriya. Sago bo nuya hobo nuya na. Nuya hobo lai spa nai tongni. Hwnkhe sago bo ang bo bwswng aswk hwnkhe spa tola twi thangna aswk lukho khainai rwjwni. Bon tang ba aswk siriya. Hwnkhe je bo, bo to gana rok bo tangjak, YouTube tangjak, hwnkhe buduk bo khajak khe je thwimni. Nini sondeho mulok nwng tma tabo tma na naini muchu. O thana hoite borokno case FIR khe sotik todonto khaini rwnai. Hwnkhe je todonto khaini tanai rang kho puisa bo khoha kwrwi jang tna bitna bisni saja bono samung ya. Rang kho puisa bo khoha kwrwi ani bwswgo ani mai se masi ang tongo. Ang tma khe sini bono. Ang tisa khe bo tisa khe hai, ho abo yoni ho phunga khe pa, sokhe bo sok sijos nini kok se. Yogo rang kho bo kwrwi jale chan se masi nugo se mai kwrwi. Hwnkhe nini sai thwimni nwng kuno boni sotik mane bahai khe thwikha, bo borok thaka bono sotik todonto naiya. Todonto nai na ang bwrwi rok tma hin samung sini tma khe nai sini ang bono. Miya police phai pho police ni tma hin sakha. Ang do, a police ni samne o thwinani khobor no se ang sa hojak. Hwnkhe o thwinani khobor no sakhe borok bo hai swnglai ya kha. Hwnkhe ani tlani adar rok no se hwnkhe bo logi tang thung khe bono bo ang humon ya. Bo se logi tang thung hwnkhe. Tlani phan, abo Sanjoy ni phan bwngkha? Mudaira. Mudaira. Nini bumung? Kangpui rw. Bo para mo? 14 kilo para. Deben Mohor Bazar para.